despedida tenía que ser algo muy grandioso. No se despide uno todos los días de una serie de televisión, ustedes eso lo entienden, ¿no? Más grandioso que este final quizá no nos cabía otro. Y sobre todo grandioso por la presencia y la esencia de joyas concretas que han hecho de Rocío, pues lo que es Rocío, que tampoco vamos ahora a explicarlo. Rocío es ella y su circunstancia. Y su circunstancia son una serie de coplas, todas ellas que, unas suyas y otras que has cantado en común con diversas artistas del género, a quien yo sé que tú admiras mucho. Porque, por ejemplo, yo te nombro a ti a Juana Reina, y de Juana Reina tienes algo que decirme. Digo que es la reina auténtica de la copla española. La majestad, el saber caminar un escenario, el sentimiento. Es como si de pronto la Macarena se pusiera a cantar. Y yo te miento a Marifé de Triana. Marifé para mí es la cantaora de la copla. El poderío, la fuerza, el dramatismo, es la voz con esos sonidos negros del flamenco, increíble. Es un enriquecimiento de la copla maravilloso lo que hace Marifé. Y alguien, Gracia Montes. Gracia Montes es... Que es casi chipionera como tú, casi ya. Casi chipionera, es una mujer que adoro. Y además su voz, siempre he dicho que es como un cristal caro. Es el sonido de las campanas más finas, es el sonido del cristal de Bohemia y es cuando se rompe el sentir, el jipío del pueblo flamenco español. Y para cerrar esa rueda, podríamos cerrarlo con muchos nombres, pero te la cierro con Lola. Ah, Lola Flores es el arte que anda. Lola Flores, haga lo que haga, es arte puro. Es eso que no se puede explicar. Lo más grande del mundo, el duende, Andalucía en sí. Lola Flores es el arte. Me ha gustado mucho eso del arte que anda, ¿eh? Porque ella es el arte que anda, tú eres el arte que ahora mismo anda y canta. Y sobre... Mira, yo tengo un pañuelo de seda colocado estratégicamente aquí mismo. Imagínate que yo soy... un marinero. ¿Cómo un marinero? Tú imagínate que yo soy un marinero. ¿Tú eres un marinero? Imagínatelo. No lo soy, pero imagínatelo. Que surco los mares de la palabra con el bajel pero de pero no mi... eres marinero. No. Pero alguna vez me he echado a la mar, ¿eh? No, es que a mí me gusta mucho eso de cantarle a los marineros. Eso. Pues imagínate que lo soy, que te doy un pañuelo de seda y que este caray es el pañuelo que te dio un marinero. Ya, ya. ¿Sabes? Sí. No te tengo que decir nada más. Simplemente te pido que me cantes esa hermosísima canción, Amor Marinero. Bahía, tú eres el velero,
pareces niño, que sin tu querer me muero. Te lo aviso primero, que tengo número dos, caray, a cinco o seis marineros. Tanto tenderle los celos como una red de pescar que se ha tragado el anzuelo, caray, y me tienes secuestrado. Mis brazos son las amarras de tu querer marinero. Yo soy la bahía, tú eres el velero. No me dejes, niño, que sin tu querer me muero. Yo soy la bahía, tú eres el velero. No me dejes, niño, que sin tu querer me muero. Yo soy la bahía, tú eres el no me dejes, niño, que sin tu querer me muero. Nunca un pañuelo de seda había sido tan protagonista de nada en mi vida. ¿Eh? Ven, que tengo que hablar contigo a solas. ¿A solas? Sí, y además tengo que presentarte a un amigo tuyo y a un amigo de todos ustedes. No. Don Luis Posadas, el gran maestro. Sabes mucho. Porque, maestro, usted empezó acompañando a Rocío, ¿cuándo? ¿Usted se acuerda? En el año 62. 60 y... 60 y. Vamos a dejarlo en 60 y. ¿Cómo era cuando empezaba? ¿Era igual de buena no, que ahora? Hay que decir, ¿eh? Hay que decir. Recién llegada a Madrid. De verdad, recién llegada. Y de verdad, siendo una niña. La primera persona que a mí me acompañó a cantar con un piano fue el grande de todas las grandes, el maestro Luis Posadas. Lo que pasa, yo no sé si
El maestro te acompañó cuando tú cantabas aquella canción, que me parece que fue la primera canción, tu primera canción. Yo tengo aquí un listado de canciones imprescindibles. Pero Rosa y Aire, ¿usted se acuerda de Rosa y Aire, maestro? Ah, sí. Igual tú no te acuerdas, ¿sabes? Sí, me acuerdo. Me acuerdo de todo. Aire y rosa, rosa y aire, ay, qué bonito es mi talle. Rosa y aire, aire y rosa, yo soy la flor más hermosa. Yo soy luz de la mañana, tú eres la piedra del río. Yo soy luz de la mañana, yo no sé cómo te llaman, me llaman Rocío. Hay muchos espectáculos importantes en la vida de Rocío, pero ¿tu primer espectáculo importante cuál es? Aquel cuando cantabas Te quiero y quiero. El importante... Bueno, importante han sido todas. Pero que calara... Bueno, importante porque para mí lo eran. En algunos perdí hasta la camisa. En otros no se pudo seguir porque a lo mejor era contratada por una empresa que no tenía luego para seguir apoquinando, tú sabes. Pero el importante en todo, en éxito, en críticas, era ahí donde cantaba eso de... Oh, qué bonito. Quererte es renunciar a tantas cosas, a cambio de tener tu vida entera. Quererte es un puñal de primavera clavado sobre el lecho de mi rosa. Quererte es el perderme si te pierdes, dejar de ser quien soy por ser contigo. Volver mi corazón de pan de trigo, gozando del dolor si tú lo muerdes. Te quiero y quiero, y quiero de tal modo que venga sin razón que me atormenta. Atada estoy a ti como con todo, ¿qué más puedes pedir? Llega un momento, porque llega un momento en el que tú incluso haces hasta tu incursión en el cine. Y en el cine te pones a cantar, porque yo sé que tú has cantado hasta Lola la Piconera, ¿no? Sí. ¿Seguro? ¿Te acuerdas? Desde Puerta Tierra al barrio La Viña, señores, qué guerra. Ay, Lola, Lolita, qué forma esta niña, qué forma esta niña. ¿Dónde vas tan bonita, Lola, Lolita, la piconera? Y a la vez que va andando, va derramando la primavera a cantar en un tablao la espina de un querer.
en la boca la veo, la amargura de la gira con que viva Andalucía y la pena que se muera, lo que vale la alegría y esta copla tan sentida que canta Lola. Lola Lolita, la piconera. Todos tenemos en nuestra vida gente que canta. Todos hemos cantado alguna vez y sobre todo todos hemos escuchado cantar a nuestra gente. Como decíamos el otro día, desde un pintor que viene a casa a pintar hasta nuestra propia madre, nuestra abuela o nuestro vecino. Siempre hay alguien en nuestra vida que canta. Yo sé que tu madre cantaba maravillosamente bien. Y hay canciones que me imagino que tu madre serían canciones de tu madre, las que tú aprendiste de ella, ¿no? Pues sí. Ella cantaba muchas cosas, todas las canciones. El maestro sabe cómo cantaba mi madre. No he oído una voz como la de mi madre. Yo al lado de ella no canto nada. Ella cantaba eso de... La lirio tiene, tiene una pena la lirio. Y se la ha puesto las sienes, moradita de martirio. Se dice que es por un hombre, se dice que sí es por dos, pero en la verdad del cuento, ay Jesús de los tormentos, la saben la lirio y Dios, a la mar en mar y a la vientirio, y paduquita mare de mi hermano. Paduquitas negras, las que tienen la lirio. Eso, bueno. Eso lo cantaba precioso. Lo que pasa que a ella, a mí me gustaba oírselo, tú sabes, completo, cuando decía aquello de... Un café de marinero, y en el café hay una niña con lo de lirio moreno, con lo de lirio moreno. Lo cantaba divino. Y cuando llega abril, hay un verso maravilloso de Rafael en una obra de más reciente. Porque Rocío, y eso tenemos que agradecérselo, aunque haga de vez en cuando viajes astrales, como decíamos, por otros derroteros, normalmente siempre tiene citas discográficas con la copla, y la última cita que tiene con la copla, canciones inéditas de Rafael de León y de Juan Solano. Hay algo tremendo en ese disco, que es esa soledad que siente la mujer del torero en... cuando llega abril. Así está la mujer que ama a un torero, herida sin herir por la cornada. Las tardes, cuando el sol y los claveles palpitan en la cal como un latido, te han clavado, hermía, de 100 carteles. El guapo que hoy torea es tu marido. No pienses en la pena que te abraza, la sien en el paladar y la cintura. Oh, God, don't die.
ahogándote minuto por minuto. Y tú ves el anillo de la plaza, así te escondo en la cueva oscura y abriga siempre al mar. Te sabe al mundo y abriga siempre al mar. Ustedes saben que Rocío era la niña de los premios. Rocío, me imagino que, y eso es algo común en muchos artistas, en sus inicios va de lugar en lugar, haciéndose conocer y cosechando premio tras premio. Tú entonces cantabas canciones como, porque eras la niña de los premios, ¿no? Ahí no me equivoco. Sí, me lo decían porque... Me presentaba uno, lo ganaba, me presentaba otro. ¿Y ganaste alguno con Mañana Sale? En vez de la niña de los peines y eso... La niña de los premios. ¿Tú ganaste algún...? No, pero fue una cosita muy corta, ¿eh? A mí me dijeron eso durante ese tiempo, que además fue muy cortito, porque como me hacía falta ganar dinero para vivir, como a todo el mundo, entonces me tuve que poner ya... a trabajar por derecho. Pero me acuerdo del primer concurso en el que tomé parte, que canté eso de... ¿A quién le vendo la suerte? Mañana sale y está preñado. Mis ojos tienen que verte por tres puñales atravesados. La fortuna pa' mañana, ¿quién me compra un quinte mil? Que repiquen las campanas y me entierren junto a ti. Cuatro series, qué bonita. Voy tirando los caudales, son de doña Manolita. Más de uno con el lagrimón ahora mismo, más de uno emocionado. Pero si ahora hay alguno que estuvo en el Teatro San Fernando, mítico Teatro San Fernando de Sevilla, aquel día que Rocío cantó aquello, le cantó a Sevilla, tú empezaste a cantarle a Sevilla por ahí, ¿no? ¿O no? Con aquella copla, tú sabes a cuál me estoy refiriendo. Yo siempre le he cantado a Sevilla, aunque sea solamente con el corazón. Pero ahí, de palabra, le decía que yo... ¿Cómo era? Sevilla, decir Sevilla parece cosa sencilla y tiene mucho que decir. El que se fue de Sevilla perdió su silla y perdió el río Guadalquivir. Van y vienen los barquitos del río a la luz temprana, los mejores calentitos, los que fríen en Triana. Parque María Luisa, Plaza San Andrés, compare cochero, no tengo usted prisa, que se toma un coche pa' llegar después.
Rocío tenía en su... No, no te vamos a dar malabaras, que te exprimiríamos aquí todas las 800.000 coplas que tienes cantadas. Tú tuviste coraje para salir por los escenarios y con eso te dejamos marchar al escenario otra vez, cantando aquella copla fuerte, dura, con coraje, que se llamaba Soy de España. Este es el orgullo más grande que yo siento, que soy muy andaluza, tan andaluza que tengo la blanca y verde relía en el cuerpo aunque no se vea, pero también me gusta decir, tengo el cuerpo empapado de mi patria, soy de tierra caliente, tengo raza defendiendo a mi gente, soy montaña, siempre miro de frente, soy de España, mi perfume es la arena y de mis playas y mis penas son cuerdas de guitarra que revientan de fuerza cuando cantan a esta tierra bendita de mi alma. Soy de España, soy de España, soy de España, soy de España. Hay más. No os agotéis, que nos queda noche todavía. Gracias, maestro Posada. Muchísimas gracias, porque lleva usted en las manos mucha tradición con la copla. Si hay una copla que esta noche, bajo ningún concepto, Rocío podía olvidar, bajo ningún concepto, es una copla que habla de pasiones como casi casi ninguna otra. Y es una copla que yo lo sé porque la conozco, la sigue emocionando día a día aunque la ensaye y aunque simplemente la esté cantando en su casa. Algún día nos explicará por qué. Callejuela sin salida, por favor. Mano con una cadena un día
tu anillo, lloraba de pena. Pero para ser buena no tuve valor. Callejuela sin salida, donde yo vivo mi pena, mi alegría, mi mentira y mi verdad. Me perdí en la revuelta de una sorpresa. No estoy viva ni estoy muerta, ni soltera mi casa. Ya somos dos adelantes y no hubo ni un llanto, ni un grito, ni un llanto, porque aquel anillo tenía razón. Y yo que me muero de quererte tanto, te dije, anda y cumple con tu obligación. Callejuela sin salida, donde yo vivo encerrada con mi pena, mi verdad. Tú querés clavar mi puerta, no puedo entrar ni salir. No estoy viva ni estoy muerta, ni contigo ni sin ti. Y en mi calle sin salida, yo no puedo caminar, ni de noche, ni de día, ni para atrás.